Bonjour à tous. Dans cette vidéo, on va voir l'identité remarquable اللي هما المتطابقات الهامة. في هذه المتطابقات الهامة عندنا ثلاثة ديال المحاور. المحور الأول هو لو ديفلوبمون، دوزيام هو لا فاكتوrisation, troisième هما l'identité remarquable. On va commencer maintenant par le développement. Donc c'est quoi un développement? Développer un produit signifie le transformer en une somme ou différence. Développement في هذه الحالة عندنا هو النشر. النشر هو كيكون كتابة ديال واحد الجداء على شكل مجموع أو فرق. في البرومييرمون كيكون عندنا البرودوي كنحاولو نحولوه على شكل somme ou bien différence. Propriété numéro 1. Soit A et B et K sont des nombres réels, أعداد حقيقية. On a K facteur de A plus B égale KA plus KB. في الأول هنا مكتوبة عندنا هادي على شكل جداء برودوي، غادي نحولوها سو فورم دان somme حيت هنا عندنا بلوس، غادا تعطينا KA plus KB. La deuxième عندنا K facteur de A moins B égale KA moins KB. Donc le facteur commun هو K وهذه s'écrit sous forme d'un produit غادي نحولوها sous forme d'un différence تولي هنا فرق. Exemple 3 facteur de 5A plus 7. Donc le facteur commun هنا هو 3. غادي نديفلوبيو هاد l'expression، غادي ناخد 3 غادي نضربها في 5A plus 3 fois 7. 3 fois 5A égale à 15. A, 3 fois 7 égale à 21. Donc, résultat final, on voit 15A plus 21. Racine de 5, facteur de racine 5 moins 1. Le facteur commun, c'est racine 5. C'est une expression, on va développer. On va racine 5, on la multiplication fois racine 5 et racine 5 fois moins 1. Racine 5 fois racine 5 moins racine 5 fois 1. Racine 5 fois racine 5 égale à racine 5 au carré. Racine 5 fois 1 égale à racine 5. Donc, on a racine le carré, on a 5. Moins racine 5. Le résultat final, voit 5 moins racine 5. Propriété numéro 2. A et B et C, D sont des nombres réels. On a A plus B facteur de C plus D égale. غادي نحاولو ناخدو هاد A غادي نضربوها premièrement في C و deuxièmement في D. بحال غادي نديرو A facteur de C plus D plus B facteur de C plus D. ناخدو A غادي نضربوها في C هي AC. A fois D هي AD. B fois C هي BC. B fois D هي BD. Exemple. هنا عندنا 3 moins A facteur de 4A plus 2. غادي نديرو l'application ديال هاد la propriété. 3 غادي نديروها في multiplication ديال 4A ها هي هنا. 3 fois 2 ولكن ما بين هادو كاينين بلوس، حنا خصنا نحطو حتى هنا بلوس. 3 fois 2 ندوزو دابا لموان A. كناخد هاد موان A بلو سين ديالها هي موان A fois 4A. موان A fois 4A. Moins A fois plus 2. Ah, il y a moins A fois plus 2. D'abord, on va dire le calcul. 3 fois 4A égale à 12A. 3 fois 2, c'est 6. Moins A fois 4A égale à moins 4A au carré. Moins A fois 2 égale à moins 2A. Donc, on a la possibilité de simplifier cette expression. On a ممكن نحسبو 12A avec moins 2A. 12A moins 2A égale à 10A. Donc, le résultat final, c'est moins 4A au carré plus 10A plus 6. Là, maintenant, je vais simplifier. Les degrés sont différents. On a la puissance
2, on a dans la puissance 1. Donc là, on ne peut pas simplifier cette expression, car les degrés sont différents. On passe maintenant à la factorisation. C'est quoi une factorisation? La factorisation, factoriser une somme ou différence signifie la transformer en produit. Donc, la définition, هي l'inverse ديال الديفلوبمون. هي كتابة جمع أو فرق على شكل جداء. كنحاولو نكتبوه على شكل جداء. كيكون في البداية مكتوب على شكل جمع وفرق، حنا كنحولوه على شكل جداء. Propriété. A et B et K sont des nombres réels. On a KA plus KP. هنا ما بين KA و KP كاينة بلوس، دونك مكتوب على شكل جمع. حنا غادي نحولوه على شكل جداء. ما بين هاد لي دو عندنا واحد لو فاكتور كومان. هاد لو فاكتور كومان هو K. دونك K facteur de A plus B. KA moins KB, le facteur commun هو K. غادي نعملو به تولي K facteur de A moins B. Exemple. 4A au carré plus 3A. دونك ما بين هاد لي دو كنقلبو على العامل المشترك. هنا غادي ناخدو هاد A au carré غادي نديكومبوزيها ونحاولو نفكوها. هي A au carré هي A fois A plus 3 fois A. دونك ملي فككناها كنلاحظو هنا بأن عندنا كاينة هنا A وكاينة هنا A. دونك لو فاكتور كومون في هاد الحالة هو A. A facteur de 4A plus 3. Deuxième exemple. X plus 7 facteur de 5 moins 4x moins 2 facteur de 5 moins 4x. إلا خدينا هاد l'expression كاملة هنا بالعين المجردة كيبان لينا أنه كاين هنا 5 moins 4x وكاين حتى هنا 5 moins 4x. دونك لو بلو كون فاكتور كومان هو 5 moins 4x. غادي نعملو بها هنا فوا شنو هو العدد اللي غادي نضربوه في 5 moins 4x ويعطينا هاد l'expression. دونك غادي ناخدو 5 moins 4x غادي نضربوها في هادي x plus 7. حنا كتبناها هنا موان كاينه هنا عندي موان غادي نحط هنا موان. دونك هاد 5 moins 4x بشحال غادي نضربها باش نلقى هاد ليكسبرسيون؟ غادي نضربوها فوا 2. هنا عندنا لا بوسيبيليتي باش نديرو الكالكول 7 moins 2 égale à 5. دونك لو ريزولطا فينال هو 5 moins 4x facteur de x plus 5. Dernier exemple. X plus 3 tout à la puissance 2 plus x plus 4 facteur de x plus 3. هنا كنلاحظوا بان كاينه x plus 3 هنا وكاينه هنا. دونك غادي ناخذوا هذه هي الاولى غادي نديكومبوزيوها x plus 3 tout à la puissance 2 هي x plus 3 fois x plus 3. غادي نكتبوا هنا لو فاكتور كومون اللي قلنا هو x plus 3 فاكتور بشحال غادي نضرب x plus 3 باش نلقى x plus 3 tout à la puissance 2. غادي نضربها في نفسها هي x plus 3. هنا عندي بلوس حتى هنا غادي نحط هنا بلوس x plus 3 بشحال غادي نضربها باش نلقى هاد ليكسبرسيون كامله؟ غادي نضربها في x plus 4. هنا غادي نحط x plus 4. هنا عندنا لا بوسيبيليتي دو سامبليفي سيت اكسبرسيون. ممكن نحسب x افي x هي 2x و 3 plus 4 هي 7. دونك لو ريزولطا فينال هو x plus 3 facteur de 2x plus 7. المحور الثالث هو l'identité remarquable. في هاد l'identité remarquable عندنا 3 identités. Première هي a plus b tout à la puissance 2. La deuxième a moins b tout à la puissance 2. La troisième هي a plus b facteur de a moins b. دونك إلا مشينا مع هاد لو سونس من هنا لهنا هذا كيتسمى لو ديفلوبمون. Développement ديال a plus b tout à la puissance 2 égale à a au carré plus 2ab plus b au carré. هنا ما بين هاد 2ab كاين هنا لو برودوي 2a plus 2ab هي 2 fois a fois b. La deuxième a moins b tout à la puissance 2 développement ديالها هو a au carré moins 2ab plus b au carré. Troisième développement ديال هاد l'identité remarquable numéro 3
A plus B facteur de A moins B كتعطينا A au carré moins B au carré. قلنا إلا مشينا من هنا لهنا كيتسمى لو ديفلوبمون، ولا مشينا بهاد لو سونس انفيرس كيتسمى لا فاكتوريزاسيون. دونك لا فاكتوريزاسيون باغ اكزومبل ديال A au carré moins B au carré هي A plus B facteur de A moins B. دابا غادي نديرو دي زيكزومبل على هاد ليدونتيتي روماركابل. 2x plus 3 tout à la puissance 2. في هاد الحالة هنا عندنا A هي هاد 2x. دونك غادي ندير 2x tout à la puissance 2 حيت هنا عندنا دو شيفر، عندنا جوج ديال الأعداد، كاينة 2 وكاينة x. بلوس 2 AB 2 فوا A هي 2x فوا B اللي هي 3 بلوس 3 au carré 3 au carré في هاد لو كا هي B au carré. 2x tout à la puissance 2 هاد لا بويسونس غادي نوزعوها على 2 وعلى x. دونك 2 على بويسونس 2 هي 4 و x على بويسونس 2 هي x على بويسونس 2. 2 fois 2x égale à 4x fois 3 c'est 12x. et هادي لهنا 3 à la puissance 2 c'est 9. دونك هنا هادي هي الريزولتا فينال. ما عندناش الحق باش نزيدو نسامبليفيو اكثر حيت هنا عندنا x au carré وهنا عندنا 12x دوغري مختلفين واخا لو ميم انكونو اللي هو x ولكن الدرجة مختلفة. Deuxième exemple, x moins 6 tout à la puissance 2 égale هذه مكتوبة على شكل a moins b tout à la puissance 2. Identité remarquable numéro 2 هي x au carré moins 2 fois a اللي هي x fois b اللي هي 6 2 fois x fois 6 plus 6 au carré. x au carré غادا تبقى هي 2 fois x égale à 2x fois 6 égale à 12x plus 6 à la puissance 2, il y a 36. Racine de 11 plus racine de 7, facteur de racine de 11 moins racine de 7. هذه مكتوبة على شكل identité remarquable numéro 3. كتعطينا a au carré moins b au carré. a au carré هي racine 11 au carré moins b au carré اللي هي racine 7 au carré. هنا كيف ما قلنا قبيلة بأنه لو كاري كيحل لينا الغاسين، غتبقى عندي غير 11 وهنا غاسين مع كاري غادي يمشي غتبقى عندنا غير 7. دونك 11 موان 7 ايكالا 4. فينالمون غادي نخلي لكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون اللي غادي تحاولوا ديروا فيه لابليكاسيون ديال هاد لي بروبريتي كاملين، وان شاء الله في بروشين فيديو غادي يكون لا سوليوشن ديال ليكزارسيس. وبهذا غادي نكونوا سالينا الحلقه ديال اليوم. السلام عليكم ورحمه الله.